Tere, minä olen Emma ja minun projekti on Kuulan. Kuulan siis erinomaisin, kun sä saat rääkkitä ja sä takaa parasta kuulata. Mä tekin sellaisella perustusta, että mulle endalle ei mieltä vaikka kirjoiteta. Ja mulle tuli se idea, että siis kun mä kirjoittaisin, aika mä enää ei jaksanut. Sen neljä nimestä, kenelläkaan ei mieltä kirjoiteta, voin puolella selleksi lisät viisautta aikaa. Mulla on apiva ja heli parantamisekä ja minun visio on se, että näiteks kolmasta välistä võiksid lapsed seda kasutada kooli jaoks, et näiteks koduteid kirja panna või lugemispäevikuid täita ja näiteks vanemad asjade meelde jätmiseks või poenimele kirjade salvestamiseks ja näiteks ka sünnipäeva kutsete saatmiseks ja ka näiteks päeva planeerimisel. See ongi kõik. See ongi Kuula ja ma näitan teile, kuidas see töötab. Nagu näha, siis kui te olete enda juhtuse ära lindistanud, siis sa panete selle siia ja nüüd ma ka kohe näitan. Kui te peate enda näppu hoidma selle nupu peal ja siis kui sa oled punaseks, siis te teate, et see lindistab. Näiteks. Tere! Ja nüüd see on jälle roheline ja nüüd saab seda siit kuulata. Ja see ongi Kuula.